Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Удмуртие «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» федерал программаез быдэстэмезъя куинь устоосыз улосъёс пӧлы пыриз. Нош Эгра ёросысь Ӟуч-Лоза гуртысь пиналъёс школае пыдын ветло. Ма муген, вералоз Светлана Добрякова. Богдан Анфиногенов но Мария Корепанова «Лица России 21 век» альбоме пыртэмын. Малы та егитъёс, тодэ Ольга Ардашева. Нош «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн выль вормонэз. «По соседству» реалити-ӵектос нырысетӥ инты басьтӥз «Федерация России» конкурсын. Табере радызъя. Удмуртия «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» федерал программаез быдэстэмезъя куинь устоосыз улосъёс пӧлы пыриз. Та вормон транспортъя Россия министерстволэн дипломеныз пусъемын. Кык ар талэсь азьло ай Удмуртия 27-тӥ интыын вал. Нош туэ лэсьтэм йылпумъянъёсъя куинь усто улосъёс пӧлын, ивортӥз Элькун тӧро мерлыко сайтъёсысь бамъёсаз. Ярослав Семёнов, Мария Тарасова, руководители ДП «Ижевска» и «Удмуртавтодор». И все, кто в этом году реализовал проект «Безопасные качественные дороги», естественно, министерство, министр, поздравляю, мы заслуженно один из лучших регионов по реализации проекта ПКД. Россия министерствоын пусйизы: Удмуртия мукет улосъёсын ӵошатыса, ужъёсты ваньзэс азьпалтыса йылпумъяз. Нимысьтыз саклык висъямын вал лэсьтӥськись сюресъёслэн ӟечлыкзылы. Озьы та ар куспын 132 сюресъёс выльдэмын, 256-ез рос-прос тупатэмын, 44-ез выльысь лэсьтэмын. Нош вуоно арысен «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» федерал программа йӧскалык проект луоз. Озьы бере, луонлыкъёс но йылозы. Вуоно арын элькунысь сюрес фондлэн быдӟалаез 7 миллиард манет луоз. Азьвыл аръёсы сямен ик уксё кутӥськоз кар но гурт сюресъёсты выльдыны. Озьы ик ветлыны луонтэм интыосты тупатозы. Та ужпумез вормыны кулэ куинь ар куспын. Туэ лэсьтэмын вал 19-эз, вуоно арын чакламын тупатыны 28-сэ, 2020-тӥ арын 45 сюресъёсты. Что очень важно, в процессе всей этой работы и 18-й, и 19-й, и 20-й годы проезд будет обеспечен ко всем этим населённым пунктам за счёт содержания, за счёт где-то грейдирования, где-то укрепления щебёночными материалами. Ветлыны луонтэм сюресъёсты тупатыны Удмуртия уже кутоз 4,5 миллиард манет уксё. Елена Егорова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Удмуртиын улӥсьёс жуг-жагез поттон дунъёс сярысь юанъёссэс сётыны быгато лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя министерствоысь ӧнерчиослы. 8 часысен 17 часозь вазиськыны быгатӥськоды экранын гожтэм телефон номеръя. Жингыртэм понна дун тыроно уз луы. Ӟырдыт телефон ужалоз арня пумозь. Министерствоын валэкто: адямиосты шугъяськыто пӧртэм юанъёс. Соос пӧлын огкылъёсты, договоръёсты кутон амал, жуг-жагез поттон радлык но со понна тыроно дун. Тодады вайтом, кылем мылемъёсты полигонъёс дорозь вуттон понна кыл кутоз одӥг оператор. Та ужен выроз «Спецавтохозяйство» огазеяськон. Та ӵош воштӥськонэн ӵош выль чур пыртэмын луоз коммунальной юрттэтъя платёжкаосын но. Чугун сюрес вамен нюлэс пыртӥ сыӵе сюресэз ортчо туннэ Эгра ёросысь Ӟуч-Лоза гуртысь пиналъёс школае мынон но отысь бертон понна. Школа артысь Лоза черкогуртэ интыяськемын, со дорозь 3,5 иськем. Малы сыӵе югдур кылдэмын, вералоз Светлана Добрякова. Эгра ёросысь Ӟуч-Лозаын улӥсь Вера Коробейникова продлёнкаысь нылыныз ӵош мукет пиналъёсты басьтэ на. Со ачиз Лоза гурт администрацилэн тӧроез луэ. Ребятишки ездят, значит, вот с родителями, школьного автобуса, к сожалению, нет. То есть, вернее, он есть на балансе школы, но существуют проблемы с водителем. В нашей школе учится моя дочь в третьем классе, поэтому мы забираем свою дочь, естественно, вот подвозим детей из других классов, поскольку всё-таки расстояние не маленькое, и мы забираем вот этих ребятишек, наших соседей тоже. Нош бадӟымезгес нылпиос Лозаысен Ӟуч-Лоза гуртозь 3,5 иськемез пыдын ортчо. Ваньзылэн луонлыксы машинаен бертыны ӧвӧл. Соосты чугун сюрес вамен выжоно, собере нюлэс пыр мыноно. Школаын кылдэм югдурез шараязы прокуратураен ортчытэм эскеронъёс. Пиналъёсты школае нуллон югдур берло куинь-ньыль аръёссэ Лозаын зэм но лэчытсылэ. Водительёс та ужын кема уг ӝегатско, мукет удысэ кошко. Табере тани таяз дышетскон арын куинь толэзь ӵоже ини «Газель» руль сьӧры пуксисез нокин ӧвӧл. Угось школа водительлы туж бадӟымесь куронъёс пуктэмын. Во-первых, стаж работы даже должен быть у них 3 года. А во-вторых, потом после этого у них должно быть ещё без категории Д, категорию Д чтобы получить, нужно категория С чтобы была у водителя. Обязательно. Население у нас небольшое, и водителей, поэтому вот нехватка водителей с водительскими правами получается. Категорию Д мало кто получает. Соин ик водитель шедьтыны секыт, палэнэ сётыны уждунэз бадӟым ӧвӧл. Нош со дыре курадӟо пиналъёс, сюлмасько анай-атайёс. Кӧня тазьы кыстӥськоз на, тодмо ӧвӧл. Кат тӥянэз палэнтон сярысь косон сётэмын ёрос тӧролы. Югдурез сэрттон-пертчонъя арня кутсконын ёрос администрациын пумиськон ортчиз. Туннэ ми тодӥськом, что сыӵе проблема милям районын вань. Туж ик шӧдӥм ми сое та арын, потому что ӧвӧл водительмы школьный автобусын. Али ми со проблемаез, ну, решать кариськом, потому что малпаськом, что шедьтӥмы ни, кин нуллоз пиналъёсты. Туннэ водитель шедьтэмын, шуо ёрос кивалтэтын. Али кенешонъёс мыно, пиналъёсты нуллыны солэсь соглаш луэмзэ возьмало. Светлана Добрякова, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Трос пинал будэтӥсь семьяос цирке дунтэк ветлыны мед быгатозы. Таӵе ӵектон вуиз Кун Кенеше. Парламентлэн тӧроезлэн воштӥсез Надежда Михайлова ивортӥз, анай-атайёслэн туж трос ӵектонъёссы вал, соос трос пинал будэтӥсь семьяослы сӥзем котырес ӝӧк сьӧрын чузъяськизы. Ӵектонъёс пӧлын музъем кесэгъёсты вань бадӟым семьяослы висъян, ваньбурлы вытъёслэсь палэнтон, улонни басьтыны субсидиосты арлыдэз чаклатэк сётон но трос мукет. Нош цирке дун тырытэк ветлон сярысь ӵектонэн Кун Думаысь депутат Алексей Загребин ужаны кутскиз ни, вераз Надежда Михайлова. Кез ёросын анай капиталлы 2000-тӥез сертификат сётэмын. Уж кагазэз Липовка гуртысь Ворончихинъёслэн семьязы кыкетӥ пиналзы вордскем понна басьтӥз. Пенси фондын тыршисьёс котырес лыдпусэн герӟаськем сертификатэз сётонлы сӥё-дано ужрад ортчытӥзы. Семьяын кык пинал, кык ныл, одӥгезлы 6 арес, а кыктэтӥезлы 2 толэзь ӧвӧлгес на. Семьялэн йырыз Валерий Сергеевич ужа трактористэн сельский хозяйствоын. А кузпалыз Екатерина Николаевна гуртын пиналъёсын пока пуке. Туж шумпотӥзы, алиен туж секыт, конечно, тань жильё но егитъёслы басьтыны но. Та сертификат туж бадӟым юрттэт сётоз семьялы. Анайёслэн нуналзы азьын уже интыянъя центрын нимысьтыз кышномуртъёслы ярмарка ортчиз. Та ужрад арысь аре шуркынмон толэзь пумын ортче. Вазиськисьёс ӧжыт ӧвӧл, вуэм кышноос пӧртэм арлыдо. Центрын пусъё, ужен шугъяськонъёссы кылдо егит анайёсын но арлыдо нылкышноосын. Ӵапак соослы ужан инты шедьтыны секыт луэ. Уж сётӥсьёсты трос юанъёс шугъяськыто, со ӵемысь больничное потан но декретын пукон вакытэ ужан быгатонлыкъёсты ыштон но. Нош та ярмаркаын котькудӥз сямен уж шедьтыны быгатэ. Туннэ ӵектэмъёсыз пӧлын воспитательёс, дышетӥсьёс, эмсузэръёс, оглом 30 пала учреждениос но предприятиос буш вакансиоссы сярысь ивортӥзы. Вераны кулэ, вазиськем кышноос пӧлысь, нылкышноос пӧлысь ог 20 процентэз туннэ уж шедьтыны быгатӥзы. Нош вуись кӧснуналэ ёрос но кар эмъяськонниослэн ӧсъёссы шаерамы улӥсьёс понна усьтэмын луозы. 24-тӥ шуркынмонэ Удмуртиын диспансеризация огъя нунал ортчоз. Тазалыкез эскерон понна 8 часысен 13 часозь интыосъя вазиськоно. Диспансеризация азьын сылӥсь валтӥсь ужпум — инфекци луисьтэм сюлэм, сэр, пыктос, сакыр диабет висёнъёсты шараян. Ӵапак соос Россиын сӧсырлон но бырон учыръёслэн валтӥсь мугъёссы луо. Ужрад улсын эмчиос озьы ик тазалыклы кышкытлык кылдытӥсь но паськыт вӧлмыны быгатӥсь черъёсты алыны юрттозы. Мукетыз эм ужрад но грипплы пумит вакцинация озьы ик ортчоз шутэтскон нуналъёсы. Мылкыд карисьёс прививка басьтыны быгатозы вузкарон центръёсын. Эмчиослэсь ужан радлыксэс тодыны луоз тазалыкез утёнъя элькун министерстволэн вотэс бамаз. Тодады вайытӥськом, дун тырытэк вакцина басьтыны быгато нылпиос, пинал возьмась нылкышноос но пӧртэм удысъёсын ужасьёс. Со понна вазиськоно ас эмъюртъёсады. Прививка пуктыны вань мылкыд карисьёслы сьӧразы паспорт но эмполис кутыны кулэ. Кыӵе со 21-тӥ даурысь Россия? Та юанлы валэктон сётэ Россиысь 40 егитъёслэн туспуктэмъёсынызы но соос сярысь ивортонъёсын книга-альбом. Кунмылэн пӧртэм улосъёсысьтыз шӧртчи егитъёс пӧлын кыкез асьме элькунысьтымы. Егит кылбурчи, кырӟась Богдан Анфиногенов но бесерман гуръёсты быдэстӥсь Мария Корепанова. Книгаен тодматскон ортчиз Ижкарысь Эшъяськон юртын. «Лица России, 21 век» ӵектос сярысь Богдан Анфиногенов кылем арын тодӥз. «Удмурт кенеш» огазеяськон егит кылбурчиез но эшшо ньыльзэ элькунысьтымы тужгес но адӟем карымон но тодмо егитъёсты бадӟым проектэ пыртыны чектэ. Мон гожтӥ анкетаме, кулэ вал гожтыны анкета, и соосты лэзизы отчы, Муское, отын вал отбор, и мон тодэмъя, мон туж бадӟым балл отын басьтӥ и сюри та книгае. 500-лэсь ятыр адямиос чектэмын вал проектэ, отысь 40-зэ гинэ быръемын книгае пыртыны. И основные направления оценки были: это профессиональная деятельность, это общественная работа и национальная работа, работа в своей национальной общине или оценка своей национальной идентичности, то есть поддержание вот этого процесса. «Пельнянь фест», «Мурӝол андеграунд», «Малы ми», «Эктоника детям» — та проектъёсты пусйиллям Богдан Анфиногеновен тодматӥсь вакчи ивортонын. Уго соос возьмато егит пияшлэсь удмурт калыкез гажамзэ, мукет калыкъёсын кусып тупатэмзэ но калык сямъёсты утьыны тыршемзэ. Ваньзы тодо, маин висъяське Богдан, Богданмы милям туж тодмо адями, туж быгатӥсь адями, ну, кырӟась, шуом. Нырысь ик со туж гажа ас калыксэ, со висе ас кылмы понна, удмурт кылмы понна, удмурт книгаос мед луозы шуыса, удмурт пусъёсмы мед улозы шуыса. И мон малпасько, со тужгес но кулэез. Книгае пыртэм егитъёс тодмато лыдӟисез ас калыкенызы но соослэн сям-йылолъёсынызы, данъясько калыкенызы. Пӧртэм выжы калыкысь егитъёс лякъё шобрет кылдытӥзы, отысь одӥг люкетсэ но куштыны уг луы. Книгаез кузьмазы котькуд мерлыко огазеяськонъёсы, библиотекаосы но ёросъёсысь эшъяськон юртъёсы. Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матэктэ удмурт кыллэн нуналыз, сое туэ нырысьсэ 27-тӥ шуркынмонэ пусъё. Та дырлы тодмо ини ортчоно ужрадъёс, Ижкарын соос укмыс интыосын ортчозы. Кылсярысь, Геннадий Красильниковлэн музеяз экскурсиосты удмурт кылын нуозы нош УдГУысь лыдӟиськонни «О судьбе удмуртского народа» книгалэн автореныз, история тодосъя докторен Карл Пономарёвен пумиськон ортчытоз. Удмурт театр вылӥ дышетсконниысь студентъёсты «Васьлей» нимо выль спектакльлэн репетицияз возьма. Филармониысь «Шулдыр ӝыт» ансамбль удмурт нылпиослы мастер-класс ортчытоз. Мукетыз удмурт кыллэсь нуналзэ пусъён инты — йӧскалык лыдӟиськонни. Ортчоз презентация Анастасия Шумиловалэн, туала кылбурчилэн, егит сыӵе активистлэн, книгаеныз тодматскон, со нимаське «Ку». Озьы ик тани одӥгез сыӵе тунсыко ужрадмы, со нимаське «Куча-куча, кучапи» акция. Со сыӵе, ми нимаськом сое, ну, асьме дорын со нырысьсэ ортче на, куке котькуд мылкыд карись нылпи та нуналэ ми доры лыктыса быгатэ лыдӟыны книга пунылы. Башкириын улӥсь пӧртэм выжы калыкысь нылъёс «Мисс Интернационал Уфа» ним понна нюръясько. Пӧлазы вань пор, казах, таджик, араб, мордва, Нигериысь, Египетысь нылъёс. Соос та дыре уло яке дышетско башкир шаерын. Вожвылъяськонын соос тодматыны кулэ асьсэ калыкенызы, сям-йылолъёсынызы. Нош удмурт калыклэсь чеберлыксэ, аспӧртэмлыксэ возьматоз Татышлы ёросысь Анастасия Самигулова. Та дыре ялэмын куара сётон. «Мисс Интернет» номинация вормисез шараян понна мылкыд карисьёс дурбасьтэмзэс вераны быгато мер вотэсысь ӵошатсконлэн группаяз пырыса. Куара сётон кыстӥськоз 25-тӥ коньывуонозь. Нош «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн выль вормонэз. «По соседству» реалити-ӵектос нырысетӥ инты басьтӥз «Федерация России» конкурслэн «Сами мы местные» номинациын. «Моя Удмуртия», город Ижевск, с реалити-шоу «По соседству». Устооссэ пусъён Москваын ортчиз. Оглом телевожвылъяськонэ 50 улосъёс пыриськизы, 200-лэсь ятыр ужъёс келямын вал. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания вормиз «По соседству» проектэн. Телепрограммалы съёмкаос ортчизы туэ гужем Шаркан ёросысь Быги гуртын. Отын 10 нунал ӵоже улӥзы пӧртэм выжы калыкъёсысь егитъёс. Ватсалом на, программа бордын ужа бадӟым команда. Та вакытэ ӵош ужась эшъёсмы эфире дасяло проектлэсь 10-тӥ серизэ, нош ваньмыз 13 луыны кулэ. Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодмато ик дышем дыре. Ӟеч луэ.